Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman semua, dimanapun teman-teman berada. Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Hari ini tanggal 26 Januari 2023, jam 4:42 saya sudah berada di terminal Gubuk ya teman. Ini rencana mau berangkat ke Jakarta. Alhamdulillah dapatnya dapat tiketnya tadi ya, 189 Excel ya kalau nggak salah ya. Bus baru, mantap. Ini keadaan hujan, ini Abimanyu. Tujuannya Grogol Forest, ini udah datang nih jam segini. Kita masih menunggu. Nah, ya teman-teman, sekarang jam 5:13. Ada belanja diberangkatkan ke arah barat. Dan dulu sudah kita pernah mereview. Siap, hati-hati di jalan, Pak. Semoga selamat sampai tujuan. Dulu kita sudah pernah mereview ini. Sekarang kita mencoba naikin mesin depan. Lanjut. Siap memasuki rumah makan Uleri. Ini kita sudah sampai di rumah makan Geringsing teman-teman. Ini dia Abimanyu tim Cepu. Nah, di sini ada Dewi Anjani nih, 179 teman-teman. Di sampingnya ada Don Juan. Nah, ini kayaknya yang cacat kiri tadi nih, 174 Don Juan. Ada 110 Roro Ireng. Ini ada 001 Sabto Tirto. Ada 152 Sakwina. Nah, oh ini tadi ternyata yang cacat kiri, Insomnia 036 ini. Mantap ya. Oke, kita makan dulu teman-teman. Kita keluarin dulu kuponnya. Ada TV juga nih, ini TV itu teman-teman. TV-nya ada 2, satu di depan situ. Ya Bu. Oke, nanti kita lanjut. Kita road race di jalur tol. Jam 8:10 kita berangkat. Tadi di depannya Excel udah berangkat ya, nanti kita susul. Kemudian diambil alih. Kondisi saat ini di
geringsing hujan teman-teman. Kita laporan dong. Kita masuki Mangleri. melewati ikon jalan tolnya Trans Jawa, jembatan Kalikuto. Ikon jalan tolnya Trans Jawa itu, jembatan Kalikuto.
tujuh mau sama sih